Бизде аслында Ставропольде яшайтаган, Дагыстанда, Чеченде яшайтаган ногайлар коьп Кырымдан келген ногайлар. Эм эте бир интересный факт бар. Чечняда яшайтаган ногайлар бар. Олар там Кырымдан деп айтады. Биз ташындык Чечняга. Аьли буьгуьн Чечня дейди. Эскиден Чечня деп айтылмайтаган эди о топыракларга. Ногай шоьли деп айтылатаган эди. Сонъ совет заманларда оны боьлдилер. Боьлдилер. Бир кесегин чеченлерге берди, бир кесегин Дагыстанга берди, бир кесегин Ставрополь крайына берди. Ама карасак, онда Чечняда яшайтаган ногайлар оьзине биз Кырымдан деп айтады. Бир, билмеймен, баьри ме, баьри тувыл ма. Ама айтадаган бар, оларда шивесинде мылай бир затлар, интересный затлар бар. Кырымда эскиден османлар коьп эди. Османлардан, оларга ялыбой деймиз биз. Бу ялыбойларда огуз диалекти, огуз шивеси. Бу огуз шивесинде япаджак, геледжек, шондай бир заты бар. Соьзининъ энъ сонъында косылатаган бар. Япаджак, геледжек. Бу товра деп ойлайман, Чечняда Кырымдан, там Кырымдан келген. Не уьшин онда Чечняда ногайлар бараджакым, келеджеким деп айтады. Бизде де сондай айталар. Кырымда сондай айталар. Элементлер калганлар оларда, буьгуьн де шивесинде калганлар, аьли де калганлар, аьли де айтадылар олар. Оны бар, ким Чечнядан бизге Ставрополь крайга ташынганлар, олар шулай айтадылар. Бараджаман, келеджеким. Шолай бир элементлери бар. Бараджакман, келеджекмен деп айтамыз. Биз мында шондай айтамыз, энди башка татлар ман, энди ялыбойлар бараджак, келеджек деп айта, шондай. Оны затты бираз башка ногайлар деп ойлайды. Бизде не уьшин? Бизде барамыз, келемиз деп айтамыз. Барамыз, келемиз, бараджакмыз деп айтпаймыз, барамыз, келемиз деп айтылады. Ама бу зат та болма болады, тил бираз ассимилироваться этилген де болма болады.